Быд 15 минут автобус дон босьттӧг вайӧ йӧзсӧ старт дорӧ. Та дырйи отсасьӧны волонтёръяс. Кыдзи тыдовтчӧ, сыктывкарса войтырлы воис сьӧлӧм вылас тайӧ выльторйыс. Ӧд ковмис эськӧ мунны Кӧрт туй вокзал пыр, а сэтчӧ пыранінас век чукӧрмӧ кузь черед. Безопасно, весело, удобно, быстро, да, хорошо. Но то, что всё закрыто, как бы, мы даже не знали, как пройти через ЖД, тем более с ребёнком, и вот, ну, как бы небезопасно там ходить. Вот. А вообще отличное решение, что автобус предоставили. Тайӧ стартъяссӧ котыртӧны кольӧм нэмся 82-ӧд восянь. Коми пырӧдчис спортса гажӧ 2005-ӧд воын. Та кадӧн унатор вежсис. Быдмисны нин выль лыжникъяс, но эз вежсьы медшӧр традиция. Быд во чукӧртчӧны февраль тӧлысся лыжнича вылын. Здесь собираются все, вот говорят, от мала до велика, именно так. Лыжня России, именно так, такое мероприятие. Собираются семьи, собираются школьники, предприятия, организации, ну и, конечно, спортсмены именитые, титулованные. Ну и самое главное, что вот в этом мероприятии, в этом спортивном соревновании, открытом «Лыжня России», участие — это самое главное. Участие, хорошее настроение и заряд бодрости. Поэтому всем удачи, ну и, конечно, тем не менее, стараться победить. «Лыжня России» зовёт. Вперёд, друзья! Тайӧ дзолюкъясыс эз медальясла локны. На пиысь кызвыныс лызь вылӧ медводдзаысь на сувтісны. Медшӧр болельщикъяс — мам да папъяс. Таво котыртісны дзонь семья да дзонь уджалан котыръясӧн. Гимназия Пушкина — самая дружная школа города Сыктывкара. Мы пришли сюда побеждать, займём первые места, порвём всех. Петкӧдлыны ассьыныс вынсӧ Сыктывкарын воліс матӧ 3000 морт. Спортсменъяс шедӧдісны зарни медальяс, а мукӧдыс — кыпыд ловру. Ӧд тайӧ спортса гажсӧ йӧзыс дыр на кутасны казьтывлыны. Кодлыкӧ тайӧ профессиональнӧй спортӧ медводдза воськов, а кодкӧ буретш тані стӧча гӧгӧрвоӧ, мыйла Коми лыддьысьӧ лыжникъяслӧн муӧн. Столько народу. Право, душа разрывается на счастье, и душа разрывается на клочья. Вот, что так любят у нас лыжи в республике, особенно город Сыктывкар.